Percakapan soal Om Tolelet Om di Twitter pernah mencapai 2 juta orang. Sejumlah selebritas musik dunia juga ikut menyumbangkan keriuhan hingga membuat Om Tolelet Om menjadi semakin terkenal. Tidak heran kalau Om Tolelet Om juga menjadi bahan kampanye seperti yang dilakukan oleh salah satu pasangan cagup Jakarta ini. Emang gua om lo. Hal ini kemudian juga diikuti oleh terutama anak-anak sampai ke kota-kota kecil seperti di Jombang. Mereka menunggu bus lewat dan meminta sopir bus membunyikan klakson uniknya. Tiap hari kayak gini? Iya. Biasanya jam berapa aja? Jam 7.05 pagi, jam 5. Paling unik bis Pandawa 87 dan suaranya enak. Gimana? Bagus, enak. Sampai hari ini topik Om Tolelet Om sukses menjadi headline di banyak media. Fenomena yang cukup dahsyat ini mungkin masih terus diperbincangkan dalam waktu lama. Tim Liputan.